Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнана хилла Маймуна бохуш йолу. Вайн нана а ю и, Дела реза хуьлда цунна. Цуьнан гира боху, حبة رمانة, гранат яц, цуьнан цхьа буьртиг гира боху цунна, лаьттахь Ӏуьллуш. Цхьаммо дӀакхоьссинехь я охьабоьжнехь. Маймунас хӀун до аьлча, тӀе а оьдий, أخذت, хьаоьцу боху цо. И хьаоьций цо олу боху, чӀогӀа хаза дешнаш олу цо. Маймуна ю цо. إن الله, олу цо, لا يحب الفساد, лаьттахь бохам безаш вац Дела олу. То есть и дӀакхуссуш йолу яа ма яц, и бохам бу хьуна боху маьӀна ду цуьнан. Лаьттахь догӀуна баржош болу бохам бу хьуна боху маьӀна ду. Цундела дӀакхосса мегар дац. ДӀаяла еза. Я жӀаьлина дӀаяла еза, я цискана дӀаяла еза, я бежанаш дӀаяла еза, дӀаяла еза, кхетий. Амма дӀакхосса мегар дац. Телхинарг юй, адаман дӀаяла ца мегаш юй, адаман дӀаяла ца тарлуш юй, царна дӀаяла еза. ДӀакхосса мегар дац. Кхетий шуна? Цхьа буьртиг бен ца хилла, кхин Маймунас хьаэцна. Лаьттахь Ӏуьллуш, رأت أم المؤمنين ميمونة, Маймунатан гира хьуна боху и цхьа буьртиг гранат лаьттахь Ӏуьллуш. Хьаийцира цо. Хьаэцна элира цо: إن الله لا يحب الفساد. Дела бохам безаш вац лаьттахь элира. То есть и яамаш дӀакхиссар бохам бу шуна боху маьӀна ду. Цундела лардала деза вай цунах.